Надзея і Уладзімір пражылі разам 5 гадоў, афіцыйна распісаны не былі. Вясной 2014 года, успамінае жанчына, яна за 10 тысяч долараў купіла садовы домік у Брэсцкім раёне і па меры магчымасцям на працягу 2 гадоў яго уладкоўвала. З часам пара пераехала са здымнай кватэры за гарад, але жыць доўга і шчасліва на дачы не атрымалася. У адзін момант, кажа Надзея, яна проста пайшла з дома, а мужчына застаўся жыць адзін на дачы. Вярнулася ў гэты дом жанчына толькі з дапамогай супрацоўнікаў міліцыі, але яе былы сужыцель зрабіў ход у адказ, выставіў Надзеі іск больш чым на 30 тысяч рублёў. Грошы, як ён палічыў, за рамонт дачы і набытую ім мэблю. Ни в суде, ни на одной организации не существует вообще оригинал. Никто их никогда в глаза не видел. Копии существуют только у истца. Былыя закаханыя судзяцца ўжо больш за год. У выніку судовая калегія па грамадскіх справах Брэсцкага абласнога суда прызнала правату за істцом, але паменшыла суму іску да 10,4 тысяч рублёў. Прасцей кажучы, Надзея павінна вярнуць Уладзіміру кошт мэблі. На сегодняшний момент мы пытаемся опротестовать решение суда, потому что я 100% уверена, что документы, договора, которые он предоставил, они не настоящие, они фальшивые, так как мебель явно не делалась одной организацией, она вся разношерстная. Пракаментаваць сітуацыю, якая склалася, Уладзімір пагадзіўся толькі па тэлефоне і ў вайберы. Документы в суде признаны действительными, они рассмотрены во всех инстанциях. Им сделали послабление в связи с тем, что она адресовала, что, так сказать, на иждивении ребенок находится, и очень большое снисхождение. Вот. Закреплено это решение Верховного суда, решение это есть. Ім гэта Надзеі, яе мужу і іх агульнаму маленькаму дзіцяці. Пры гэтым Уладзімір сцвярджае, ён таксама даваў грошы на набыццё дачы. І нават сведкі ёсць. Ды і назапасіць такую суму самастойна, лічыць мужчына, жанчыне было б практычна нерэальна. Аднак, на думку адваката, прынцыповае значэнне ў такіх справах мае той факт, на каго была зарэгістравана нерухомасць. Если они в браке не состоят, то здесь уже принципиальное значение имеет, на кого что оформляется. Если машину или квартиру, например, которая регистрируется, да, оформили на женщину, положим, то даже если мужчина вкладывал деньги в эти объекты, у него доля не возникает в них. А пры падзеле мэблі у якасці доказаў у суд павінны прад'яўляцца дакументы, якія пацвярджаюць яе набыццё. Как правило, практика судов такова, что держатель оригинальных документов признается приобретателем этой вещи. Яна дамагаецца асабістага прыёму ў генпракурора Беларусі і адправіла чарговую наглядную скаргу ў генеральную пракуратуру. Надзея просіць адмовіць Уладзіміру ў іску. Акрамя таго, жанчына мае намер спагнаць з былога сужыцеля кампенсацыю судовых выдаткаў. Яна ўпэўнена, кропка ў гэтай гісторыі яшчэ не пастаўлена.